Sissoho ti, aniŋ dookuulaalu meŋ bee be Star FM, i be kontondoo ɲimmaa sindi la Her Excellency ma, Ajaratu Fatoumata Jallow Tambajang, ka a ke bankoo la Vice President ti, aniŋ minister meŋ marata musoolu la kuuɲaa. Wo kamma la Star FM alifaalu aniŋ a ɲaatonkoo bee, i be duwaa la Her Excellency ye, Fatoumata Tambajang, a la palaasoo fo Allahu Taala si a kanta jee, a hamita meŋ wo meŋ na bankoo la ɲaatotaa to fo Allahu Mansa Taala si a soneyaa a ye. I be duwaa la a ye fanaŋ, dookuu. Wo le taata Star FM, wo beŋo to, ali be wo kibaaroo soto la saamaŋ na kibaaroolu to. Hani bii, n si taa saayiŋ kibaari toomaalu to, meŋ taata fo ninsi wooro, aniŋ wo le faata, aniŋ ninsi saba fanaŋ baramata. Biriŋ kamiyoŋ baa, moto baa, a ye i seŋ ninsi korewo kono, mennu be silabaa kuntu kaŋ, Mandina baa niŋ Serekunda ndiŋ teema, ɲiŋ aramisa tambilaa. A tiɲaaroo keta nuŋ, West Coast la kibaari taalaa meŋ bi jee, a ko a keta dulaalu to daameŋ ye a loŋ ko, i ye jee le tomboŋ, soolu ɲanta siloo kuntu la jee le. Aduŋ taamanseeri koyoolu bi jee, siloo karafuloo bee la. Meŋ ye a yitandi, a tabuta saayiŋ moo si a fo ko, kibaari taalaa ye a yitandi meŋ taata motoo ye wolu le faa, ɲiŋ kamiyoŋolu, wo maafaŋ kiliŋ la ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa kono. Accident doo fanaŋ keta nuŋ Mandina baa, daameŋ ye a loŋ ko moto baa, a ye senta, a ye tampondoo ke fo a dunta jaamaŋ kono, meŋ a ye ninsi 17 le faa wo kono. Mamadou Soumaré, a ko darayeboolu be tajireyaa le baa, talimbaliyaa baa le ke kaŋ ke ɲaakaasi, aniŋ balafiriŋ moto boroo be wo le ke kaŋ jee, meŋ saabuta ɲiŋ ninsoolu la saayaa la, aniŋ beeyaŋolu la saayaa la. Bari taamanseeroolu bi jee le meŋ ye wo koyindi ko, motoo maŋ ɲaŋ na landa tambi fuumatoo bori la wo dinkiraa to. Aduŋ motoo maŋ ɲaŋ na i la motoo borindi la, fo a ye landa tambi wo dinkiraa to. A ko taamanseeri koyoolu bi jee le. Adama Ba, meŋ be West Coast Region beeyaŋ kafoo to, puru beeyaŋ la kantoo, a fanaŋ ye a yitandi ko de, a niŋ a la moolu be feeroolu bee ke kaŋ ne, ka a je ko ninsoolu ye tankoo soto wo maafaŋo la. Hani bii National Livestock Owners Association, beeyanti kafoo moolu ye a kuwo jalayi baake, i ye ninsoolu ka faa ɲaamiŋ, kato ɲiŋ kibaari taalaa ye meŋ soto. Aniŋ i la National President, meŋ be Livestock Owners Association, Ibrahima O Jallow, a ko senelaalu be jikiriŋ i la ɲiŋ beeyaŋolu le la, puru i la baluwo. Road signs, i buka a jiibee faŋ, i maŋ a buuɲaa, puru ka wolu nooma, surtout niŋ beeyaŋolu la kuntu dulaalu, beeyaŋolu ke kuntu daameŋ ti la. A ye darayeboolu yaamari baake, ko taamanseeroolu meŋ ye a loŋ ko i be siloo kaŋ, motoolu la boroo ɲanta kaaɲaŋ na meŋ fee, i ye a buuɲaa. Aduŋ fanaŋ speed limit, wo lemu boroo maŋ ɲaŋ na tambi la meŋ na, wo be dinkiraalu to taariŋ silabaalu kaŋ taariŋ, wo taamanseeroolu bi jee le. Chief Inspector Ba, a ye dandaralaaloo dii ko moo wo moo ye landa tambi moto boroo ke, poliisoolu te i foɲo la, ka wo maarii ɲolu muta, ka i samba kiitiyo to, wo darayeba siifaalu. A be daanoo ke la National Road Authority la, mennu marata siloo mbeedoolu la, ko i ye kataba ke dulaalu meŋ ye a loŋ ko siloo la taamanseeroolu, taamanseeroo meŋ ka tara silabaa kaŋ, i maŋ tara jee saayiŋ, i ye a kata, i ye wolu murundi jee saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Aduŋ fanaŋ, mennu tiɲaata i ye joosayi, mennu ye a loŋ ko i ye wutu jee, i ye wolu joosayi. Mandina Baa poliisoolu la kuntiyo ye tiloo ke fanaŋ jamaa bee la, ko i si ke korosirilaa ti. Aduŋ i ye moo wo moo je i be ɲiŋ taamanseeroolu meŋ ye la, ka meŋ road signs, i ye kodoolu meŋ ye londi sila kaŋ, sila janjaŋolu la. Niŋ i ye moo wo moo je a bondi jee, fo ka poliisoolu karamutandi a la. Hani bii, n si naata kibaaroo to meŋ ye a loŋ ko United Democratic Party, UDP, i naata i la meŋ marata i la kibaaroolu bundaa la, wo le ye a safee naŋ. Ko a la feeɲandi ko a keta a ye jikilatee baa ti faniyaa meŋ ye a loŋ ko, aniŋ keeɲaa meŋ ye a loŋ ko Eye Africa TV ye a kibaari, meŋ ye a loŋ ko kumakaŋolu meŋ ko Mariama B Secka, Deputy Party Leader, aniŋ Deputy Secretary General meŋ be United Democratic Party, meŋ be dendiŋ a ye beŋolu meŋ soto aniŋ fondinkeelu Banjulu. Mrs Secka la kumakaŋolu, a be ŋaaɲaariŋ wo le la, aduŋ a waatoo aniŋ fanaŋ a ye a yitandi ko, a be ŋaaɲaariŋ baake ka tara kafuriŋ coalition mansakundaa ma, aduŋ a mu ɲaatonka le fanaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko aniŋ Honorable Alhaji Darboe, itolu le ye siiɲaa UDP too la, kambeŋo la meŋ ye candidateoo londi, by candidate selection process, wo le mu i ye tisiloo meŋ taa pour que candidate londi, pour que loo coalition too ye, ko ate ŋaaɲaata, aduŋ a ye wo kumakaŋo le fo. Kambeŋo meŋ ye a loŋ ko, pour que kambeŋ soto meŋ ye a loŋ ko, wo maŋ fansuŋ kuu le ti wo kambeŋo. Wo niŋ wo fatata baake le, ka a fo coalition MOU, wo le mu ɲiŋ ti Memorandum of Understanding. A ko meŋ ye a loŋ ko i ye a safee le doroŋ, bari meŋ ye a loŋ fanaŋ ko i ye a kayitoo dii committee le la, meŋ ko i la kafoo diŋolu le wo dookuwo dii wolu la, pour que wo topatoo, bari ɲiŋ yitandi ko waatoo la, biriŋ i be candidateoo tomboŋ na, wo fanaŋ wo kuwo bee kumfaata le, pour karte fayoo waatoo kamma la. Aduŋ wo datita nuŋ, biriŋ i be wo bee bula la miraŋ kono, wo niŋ karte fayoo ta ɲoo kaŋ ne, wo temboo la. A committee nene maŋ chance soto, pour que wo muraadoo kumfaa, muraadoo baŋ, aniŋ wo dookuwo baŋ, pour que MOU dadaa, pour partiyolu si meŋ miira, fo a ko wo maŋ futa, i maŋ futa wo tunkuŋ to fereŋ. Ɲiŋ mu kayiti le ti, meŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe be wo le fo kaŋ nuŋ, a la kacaa to aniŋ Fatu Radio ye meŋ soto, lookuŋ dantaŋ koomanto. Aduŋ hani bii, wo le mu tooɲaa ti meŋ be sabatiriŋ bii tiloo to. Ko a maŋ futa, i maŋ complete. There is no complete and signed coalition MOU document. Wo le mu a maŋ futa, aduŋ a maŋ sign fanaŋ. Ko coalition ye kayitoo meŋ dadaa i be a fo la meŋ MOU. Ko a maŋ complete, aduŋ a maŋ sign fanaŋ. Wo kamma la, Eye Africa la kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko filibanteeyaa le mu. Pour ɲiŋ kamma la ko ka Mrs Seka tookuyaa, ko wo mu a seneyaata aduŋ wo ye kumakaŋolu meŋ fo, wo straightforward le, wo mu kuma tilindiŋ le ti. Meŋ a ko a ye siiɲaari le ke kayitoo la meŋ niŋ wo maŋ kiliŋ, Mr Darboe be meŋ fo kaŋ, aduŋ a be ɲiŋ yitandi la ko, wo niŋ a tara itolu be fansuŋ kuma fo la jee, woto, i kana wo niŋ la, woto, niŋ ko mu i be fansuŋ kuu taa la jee, a munta kibaari safeelaalu la sartoolu niŋ siloolu, i ye wolu le soosoo, aduŋ i be fansuŋ kibaaroolu le dii kaŋ, mennu ye a loŋ ko faniyaalu le mu, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a koto fereŋ. Niŋ i ye a muta, hani bii, niŋ i ye a jiibee ko Mrs Seka, a taata Banjul, a la kumakaŋo meŋ a ye a dii Banjul, a la kumakaŋo ye meŋ dii, pour ka a fo wo be dendiŋ coalition na MOU la. A ko woto niŋ a tara i be wo le fo kaŋ, wo ye wo le fo nuŋ. Woto, Eye Africa ɲanta le nuŋ MOU meŋ siiɲeeta kayitoo, i ye a copy fintindi ka a lankenema moolu ye a je, pour lamoyilaalu aniŋ jeerilaalu si a je noo. I be ɲiŋ laa la jee ko, aduŋ, niŋ i ye a tara itolu la kibaari bundaa be palaasoo le taa la, mbaa loodulaa le taa la kuwo kamma, itolu la safee la kumalaalu meŋ bi jee, i si a loŋ ko, i faŋ ye fansuŋ kumoo le taa ka falindiroo ke, ka a fo ko, ka falindiroo ke. Bari kambeŋo meŋ dadaata, wo le mu candidate selection document, meŋ ye a loŋ wo niŋ MOU, wo niŋ wo maŋ kuu wo kuu jotee, bari wo be laariŋ ne, wo maŋ paree foloo. Aduŋ i ye kumakaŋolu meŋ fo, i la miira kuwolu le mu wo ti, aniŋ i la nata kuwolu itolu meŋ be Eye Africa. N be ɲiŋ yitandi la ko, niŋ i lafita kibaari dii la meŋ tooɲaa ti, meŋ be looriŋ, UDP la loodulaa mu meŋ ti, ko no coalition MOU has been signed. Wo le mu MOU ka a fo ko i ye a siiɲe, a maŋ soto, faniyaa le mu, niŋ meŋ ka a fo taariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ i be ɲiŋ yitandi la ko, constituency members, mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee. UDP, a be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ ko, letter and spirit of candidate selection. Wo le mu UDP be looriŋ meŋ kaŋ, leetaroo aniŋ ŋaniyoo, aniŋ i ye tombondiroo ke candidateoo la ɲaameŋ. Wo kambeŋ, wo siiɲeeta le, i niŋ party, i niŋ i deeɲoolu, aniŋ i be wo ke le fanaŋ, pour ɲiŋ kamma la ko, i si dookuwo ke Gambiyankoolu ye, aduŋ i be wo le nooma kaŋ, pour ka a je ko démocratie ye semboo soto, aniŋ démocratie ye suloo duŋ bankoo kaŋ. I niŋ moo mennu ye a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa wolu le ye démocratie kanu, niŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Meŋ ye a siiɲa, wo le mu Pa Malick Singul Nyass ti, Head of Media, Publicity and Communication Unit, meŋ be UDP. Saa seneyaata moolu bee ma le ko, MOU meŋ ka a fo taariŋ, ka a fo ko a siiɲeeta le. I ye a finti, i ye a seedeyaa. Meŋ siiɲeeta de, wo le mu ɲiŋ ti ko, candidateoo biriŋ i ye a tomboŋ, i bee ka i d'accord wo la le, i ye wo le siiɲa. Wo le bankoo bee si a loŋ wo ɲaama, faniyaalu meŋ ka dantee taariŋ dulaalu to aniŋ ɲiŋ dulaa koteŋo to, ka a bayi, ka kumoo bayi, aniŋ ka a faniyandi. Hani bii, Ŋa taa kibaaroolu to mennu keta bankoo ye bantala, Togo, ɲiŋ silaŋ kaŋ, itolu fanaŋ be kafuriŋ, i fanaŋ be siloolu le taa kaŋ, i ko diyaa kuyaa, i fanaŋ be siloolu nooma la le. Afrika tilijii bankoolu ye siloolu meŋ taa. Kata bake, ko i ye a kata, i ye time limit londi, wo le mu i ye waatoo londi, président ɲanta sii la meŋ na, wo le mu sanji 5 fuloo ti. Niŋ i lafita, ɲiŋ balambaayaa meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, a kana wajabi, fo a ye ke politikoo waali baa ti Togo bankoo kaŋ. United Nations na alifaa baa, meŋ be ɲiŋ tundoo to, wo le ye a fo ɲiŋ sibiti tambilaa. Moo wuli jamaa, moo wuli keme jamaa, wolu le fintita mbeedoolu kaŋ taariŋ, Togo la saatendiŋolu niŋ saatee baalu to. Ɲiŋ tili saba tambilaa, i be ɲiŋ kaniŋ kaŋ ko, Président Faure Gnassingbé, i ko a ye jii, i ko a ye jii. Meŋ ye a loŋ ko, a futata caalendiri baa le mu saayiŋ, a niŋ a la ɲiŋ Gnassingbé dimbaayaalu, mennu ye a loŋ ko sanji 50, itolu le be Togo bankoo maraliŋ. Bari ate Faure Gnassingbé, a faamaa, Gnassingbé Eyadéma, wo faata nuŋ sanji 12 koomanto, 2005. Hani bii, a maŋ ke kuu le meŋ ye a loŋ ko, a te baayi la, fo Togo fanaŋ ye kafu Afrika tilijii bankoolu ma, pour ka a londi, ECOWAS ye meŋ londi, ko sanji 5 fula ɲanta wo le sii la. United Nations na alifaa baa, meŋ be West Africa aniŋ Sahel, Mohamed Ibn Chambas, a fo Reuters la kibaari taalaa ye, téléphone kacaa to. Ate Mohamed Chambas, a ye taamanseeroo faŋ dii, a ko biriŋ Yaya Jammeh balanta nuŋ bankoo kaŋ, i ye a forcé le ka a bayi to bankoo kaŋ, tumoo meŋ na a foota i ye a buutee karte fawoo la, meŋ keta December karoo. Wo kamma la, a ko Afrika tilijii bankoolu, niŋ a maŋ ke Togo ti, wo doroŋ ne maŋ soŋ ɲiŋ waati fuloo londi la, président ɲanta sii la waatoo meŋ na. Président, ate ɲiŋ Faure Gnassingbé, a faamaa Gnassingbé Eyadéma, a ye coup d'État le ke nuŋ, 1967, a naata Togo bankoo mara, sanji 30, sanji 8, fo janniŋ a be faa la. A dimmaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Faure Gnassingbé ti, wo fanaŋ naata semboo to, sanji 12 koomanto, newolu kafu ɲoo ma, sanji 30, sanji 50, ɲiŋ Gnassingbé Eyadéma family, itolu le be Togo bankoo maraliŋ. Saayiŋ bankoo moolu pasita le, aduŋ i lafita démocratie tooɲaa la, Togo bankoo kaŋ, aduŋ i fintita a ɲaama le, bankoo tonkoŋ naanoo bee, i ko a ye jii, a ye jii, ko Gambiyankoolu ye a fo ɲaamiŋ, Togonkoolu fanaŋ ye wo denkiloo le taa saayiŋ, a ye jii, a ye jii. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ECOWAS bankoolu ye sojeri siyaata sojeri 7000 ti, disciplined troops of the ECOWAS. Wolu le Gambia la frontièreolu muta, ɲiŋ kamma la niŋ jooraŋ koleŋolu, aduŋ Nigerian jet fighterlu fanaŋ be faasaariŋ, aniŋ fo wo ye a saabu, dictateur Yaya Jammeh a borita, a ye bankoo bula, a be siiriŋ saayiŋ, a ye asylum ɲiniŋ Equatorial Guinea. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ n na duniyaa fele kibaaroolu la, meŋ ye a loŋ ko ka feleri ke kibaari kummaalu la, mennu keta Gambia bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye bantala. Nigeria la President Muhammadu Buhari, a daandoo ke moolu ye sondomoolu tenkundi, moolu ye tenkuŋ. Waaliyo meŋ dunta fuloolu aniŋ wo sii kotaŋolu teema, Plateau State, a ko a ye dambutuŋ. Sibitiluŋ polisoo le ye ɲiŋ yitandi faŋ ko kantarilaalu, mennu ye a loŋ ko jooraŋolu be i bulu, wolu le boyita saatewo doo kaŋ, Central Plateau State, Nigeria la bankoo teema, dinkiraa meŋ i ka a fo a ye Plateau State, daameŋ i ye moo 19 faa. Polisoolu ye a yitandi ko de, ɲiŋ fula kantaalu, i boyita saatewo meŋ kaŋ, i ka a fo jee le Ancha, a fele Bassa Local Government Area, meŋ be Plateau State, aljumaluŋ somandaa juunoo la. A ye a yitandi faŋ ko de, i ko, i ye a fo ko, i ko i be joo kaŋ ne, kambanindiŋ doo, meŋ mu kantarilaa ti, i ko wo saatee moolu le wo faa nuŋ. Polisoolu de, i maŋ a bee yitandi a kuwo keta ɲaamiŋ, bari moo luulu fanaŋ baramata a kuwo kono le. Keloo wulita nuŋ, ate ɲiŋ fula kantarilaalu aniŋ senelaalu teema. Mennu be wo maafaŋ la, kene kuwo le mu de, waaliyo keta kene kuwo le kunna. Aduŋ a yitandi faŋ ko, moo keme jamaa baa wo faata ɲiŋ sanjoolu kono Nigeria la wo teema, aniŋ Nigeria la Northern State, ɲiŋ kuu ɲiŋ fitina siifaa la, senelaalu niŋ kantarilaalu teema. A fitinoo fanaŋ mu caalendiroo doo le ti Buhari la mansakundaa la. Bari a be karaŋ bandiyolu kele kaŋ ɲiŋ sanji sayo kono bankoo tiliboo tonkoŋo to. Aniŋ fanaŋ kampeŋo fanaŋ meŋ siiɲaa Niger Delta State, mennu fanaŋ wulita i ko i be Niger jeta bondi la Nigeria kono, i niŋ wolu fanaŋ be ɲoo la, aduŋ i ye wolu tenkundi le foloo. Bari wo bee duŋ, i ko President Muhammadu Buhari, a ye kililoo ke bankoo moolu la ko i ye tenkuŋ, i ye hakili ɲini ɲiŋ kuwolu kono, ka a baŋ aniŋ tooɲaa. Jata luulu, wolu le mu jatoolu, wolu le kanata, i be santoo to, i be yaayi la, niŋ South Africa la wo saatee baa meŋ i ka a fo a ye Johannesburg teema, a ye kilomita 16 sii. Poliisoolu aniŋ mennu ye ɲiŋ daafeŋolu la kuwolu ke tara mennu bulu. I ko sibiti luŋ, i be ɲinindiroo ke kaŋ ne de, puru ka ɲiŋ jatoolu muta. I ye a fo faŋ ko, a maŋ mee ɲiŋ waatiŋolu kono, ɲinaŋ saŋo la, South Africa, i ko ɲiŋ kuu siifaa siyaata jee baake, daafeŋolu ke ɲiŋ daafeŋ jawoolu ke kana. Ko Afrika banku koteŋolu be ɲaamiŋ, ɲiŋ daafeŋ jawoolu, mennu ka munta jatoolu aniŋ soloolu, i ka i ke bula sansaŋolu le kono, ka i ke dinkiraa, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko i te kana noo la jee. A je ko i niŋ moolu kana duŋ ɲoo la, mbaa i kana boyi moolu la beeyaŋolu kaŋ. Bari dali ke la wo ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ jatoolu mennu ye a loŋ ko i be South Africa, wolu be i faŋ bulu le taariŋ, i ka tara yaayi la, hani saayiŋ bala jee. Dinkiraa meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko ɲiŋ jatoolu kanata jee. I ko i ye i je saatewo daa la, i ka a fo saatewo meŋ Fochville. I ko i ye ɲiŋ jatoolu je jee maafaŋ ne la. Aduŋ jee mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko ninsoolu fanaŋ be sabatiriŋ jee le. Jee mu keneɲaa le fanaŋ ti. Aduŋ dulaa le mu meŋ ye a loŋ ko moo jamaa baa fanaŋ be siiriŋ jee, mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ suŋ kaŋ, barakoolu fayi, i ye i la buŋolu loo jee, mennu maŋ ke ɲiŋ buŋ barakamaalu ti de. Aduŋ i ka sanasiŋo le fanaŋ ke wo maafaŋ la jee. Poliisoolu ye, aduŋ i ko ite wo ke la. Ɲiŋ tembeŋ de, Russia la Foreign Minister Sergei Lavrov, a be Jeddah, a be a ke kaŋ Qatar bankoo niŋ Arabie Saoudite teema. Russia la Foreign Minister aniŋ Saudi la Foreign Minister ye joint press conference ke. Wo le mu niŋ kibaari safeelaalu ye beŋ soto Jeddah hotel baa doo to, daameŋ ye a loŋ ko i be kacaa kaŋ ka feeroolu aniŋ siloolu jiibee, ɲiŋ Arab bankoolu niŋ Gulf Cooperation Council, i dammaŋolu si d'accord noo ɲaamiŋ, i ye ɲiŋ waaliyoo baŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko Russia be a la faŋ kadaŋ bee ke kaŋ ne, puru ka a je ɲiŋ waaliyoo ye baŋ Araaboolu dammaŋ teema. Kaama Araaboolu faŋ nafaa, a maŋ duniyaa maakoyi, aniŋ a daa maŋ Araaboolu faŋ sooti, aniŋ dookuwo.